Mahal na Ama sa Langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar, ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa, at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala, ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao, ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Pag-asa't saya kanilang dala, sa bawat tahanan sila'y kilala. Boses ng masay laging kasama, ang araw mo ay tiyak magiging okay. Kapag BicolNet TV ang kaagapay, serbisyo publiko'y kanilang alay. Lahat ng balita'y laging tunay, sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa BicolNet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan, dito lang yan sa BicolNet TV. Sa bawat hagbang ng buhay mo, BicolNet TV ay kakapit sa'yo. Balita't serbisyo'y laging totoo, basta't tiwala mo'y bigay sa totoo. Bong. Got big plans but no place to land. Dream spot where your work takes flight. Study harder, hustle smart, we make it right. Hot proof
flowing, Wi-Fi glowing, private spaces or team showing. Every corner's made for winning. Dream spots where your goals are spinning. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow. Come see, come see. Dream spot, work and learn with ease. Your spot to grow. Come see, come see. Dream spot where dreams take work and work finds its spot. This is the source of roots. This is the source of roots and information that matters to you. This is Bicol.net TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Serbisyo Riparo Pinagsaro-sarong programa Serbisyo Asin Riparo, ang programang pagtataon ng serbisyo publiko sa Lambang Bicolano, Mariparo kan mga gibong salto sa gobyerno man o maging sa pribado. Serbisyo Asin Riparo, serbisyong totoo, Asin Riparong balansyado, pag-iriba. Ang numero 1 sa serbisyo Asin Riparo, Mr. Hulbutana Manny Moxeya. Sa serbisyo Asin Riparo, tignisa na sa Bicol.net TV. Kasuro kan Bicolano Worldwide. Mr. Hulbutana Manny Moxeya sa Bicol.net TV. Magayo dun sa Kabikulan, maugmahon sa Kabikulan, matsaka mo sa Kabikulan, dahil nindo malilinawan. Si Manny Moxeya sa programa Serbisyo Asin Riparo sa Bicol.net TV. Serbisyo Asin Riparo, kaibahan si Manny Moxeya, Mr. Hulbutana sa Bicol.net TV. Hindi man ako gwapo, hindi man ako gwapo, Serbisyo Asin Riparo,
katugang mga kabayan, Diyos marhay na pagkaaga Bicolandia. Maray na aga probinsya ni Albay. Maray na aga Bulkang Mayon. Kung sisay Good morning! Tabaco City. Diyan po sa siyudad kan Legazpi and Ligaw. Saan man sulok po kayo ng mundo. Luzon, Visayas, Mindanao, or good morning! Magandang umaga po. Kaparaul Bubier Villanueva dyan sa Kumun, Malinaw, Albay. Kay Kap Maricel Bonete, kay Kap Malulim, Ohayo gozaimasu po sa bansang Japan. Assalamualaikum sa mga tugang nyatong Muslim. Buenos dias, mga amigos y amigas. Mga tugang, mga kabayan, digdi na po kita sa programa Serbisyo Asin Reparo. Ngunyang pong aldaw kita nin Miyerkules, Wednesday, oy, payday. Pitsakin na po kita ngunyan kang bulan na Abril, taon 2026. Sabayan po nindo sa indong lingkod. Sarong oras kita 7 to 8. Mag-uri-istorya naman lamang kan mga pangyayari, mga nangyari, mga mangyayari pa sana sa satuya pong palibot. Siyempre, so mga nagakala po yan kan sa indong lingkod. Apera yan kan sa mga pigpapaabot man po nindo digdin mga reparo. Sa tuya po yan tatawan ni serbisyo sa laog kaining programa. Duman po sa may mga kumpleanyo niyan. Maligayang happy birthday! Happy na! Birthday pa! Siyempre mga tuwang sa day nanggad nido paglingawanan sa kuyang tugon. Pag day po kamo imbitado, day po kamo magduman. Nung ka po kamo magduman, pag day man po kamo imbitado. Malang supog ang lilibak-libakon man sa mukha. Yeah. Sabing ko siya man sana po anak kakaarap kan. Amen. Thank you, Lord. Kasala sa samuyang kapwa asin maging po sa ibo. Patawada kami, Lord, kang samuyang mga nagkaginaribong kasalan. Tao lang po kami, Lord, marupok nagkakasala. Kaya, Lord, patawad tabi, Lord. Lord, patawad. Sarabay po kita. Amen. Serbisyo Asin Reparo. Chicken po sa indong lingkod ako tabi si Manny Moxea, si Mr.
Hulbutana tabi ni Kaido pong servidor asin taga Riparo. Live the live! Yung day, Abril 15, 2026. Digdi po yan sa Bicol TV ng mga Bicola worldwide. Sa pangalan po yan kan sa muyang General Maestro kasabay dyan si SM Taon. Pagmagan kami po sa rabay minapaabot nin maugmang pataratara sa lambang miyembros kang pamilya. Sana po nasa maray sa nakabong kamurong takan at mga pagigibos sa spong ini. Mga tugang sa pamilya po, enjoy, relax, and syempre mga tugang, bawal po ang kidit and bawal na panahon po tabing arog kaini good morning sa Coach Monel ng Bayan. Ang coach ng bayan, si Coach Monel Calyos. Good morning. Kumusta? Kabangaan na kita tabi, mga tugang kang Abril. Kaskasuno ng panahon na di. Kaskasuno ng panahon, Mayo na. Pag Mayo tabi, dakulan mga piyestahan. Apwera kan mga piestahan, may mga peryahan. May mga peryahan. So, mga mahilig na media, durungan so, marami na may peryahan, piradyo. Pirakban kan mga parapiyan, na di. Nang taon kan mga nagpipiriya, kukutungan kang pulis, kukutungan kang sukun si say na barangay ang dudumanin na kukutungan iyang kang barangay. Kukutungan pa kang midya-midya. Inay! Ano pa manan matada kaya? Maria Usi. Makonsuelo adi pag dengaya ka mo nagtao radyo ko. Ay, ano na tayo? Aluyo ng estilo yan. May mga nakonvict na baga dyan. May napatunayan baga dyan na may taga-media na nangutong. Nangutong duman sa peryan. Uto baga. Kalabuso. Sus Maria, Josep na dadamay lamang ninduso. Ibang taga-media. Inda tabi, Madam Maylin, good morning! Oy, ang pag-urulayan tangon yan tahon eh. Putok na naman iningon niya sa social media tagari subarangayan SK election ngunya na taon 2026. Gari posible databing gibuo na sana sa 2027. Bata ngayon sumakapitan digi sa mo. Sige na ngayon ang gasto. Sige na ngayon ang gastos didikan sumakapitan sa mo. Pabayli na ngayon nagpakakan. Tapos day ngayon malalawo sa Nobyembre. Paano yan? Gari, yun ang urunuron ngunyan. Gari, day na naman malalawas tabi, Madam Maylin sa eleksyon. Tasabi kan kumilik baga, mag-report kang kumilik, handang-handa na sinda sa eleksyon ngunyan na taon 2026. Sa Nobyembre, mala 100% na tabing na-imprinta sa mga baluta. Kaya lang may krisis kita ngunyan. Nakakuha na naman na dahilan. Parang talaga ang Pinoy yari. Nakakuha ang dahilan naman. Maringay kayo ni puspunta ngayon muna ta may krisis.
pero so iururaga na sa mga barangay officials, iururaga. May extend na naman ngayon yung kapitan na ini. May extend na naman ngayon si Kap. Unconstitutional nga ang pagpuspo na naman kang eleksyon. Di sa Pilipinas, perming ang batas tadigdi, pag nailing ang kibutas, makakalusot. Paragang Pinoy. Labag sa saligang batas. Pero pwede. Ano na tayo? Yun yan, tigururunan ko niyan. Iuragan na kikapitan. Sumala pasan na nga ni ngayon sa aga mag-eleksyon na nga ning mawara na si kapitan. Grabe, pati piryahan, interesan pa. Pati sukwe. Ay ano na tayo? Tama. Grabe ng pastidyo mo. Maringay ka na gastos nga natin. Nagpabayle. Ay, dahil mantigagibo niyan dati-dati. Permi na naglilibot sa barangay, nagpapalinig. Permi ng bisibol. Mga pigiging mga mapupurnada. Garim mapupurnada. At mangon yan, magastos bagay niya. Alas 7:19 na. Ramon tatabi mo nan magiging kamugtakan kan sa tuyang panahon. Maray nga ni, super po. Tayo naman databi malawag sa par. Sige. Ramon tamo natabi ang magbayan ng kamugtakan sa tuyang panahon. Nasa linya ng Pag-asa. Other update para Miyerkules, April 15, 2026. Yung binabantayan natin bagyo ng ating Pilipinas na may international name na Sinlaku ay tuluyang humina into a typhoon category. Huli ito sa 50 kilometers east ng Central Luzon. Hindi na po natin ito inaasahan na papasok ng ating Philippine Area of Responsibility at magkakaroon ng direktang epekto. Inaasahan natin patuloy na makakaranahon. Para sa magiging panamaalinsangan, lalo na sa tanghali hanggang hapon, o kaya mga localized thunderstorm lalo na sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 23 to 34 degrees Celsius, Lawag 25 to 30 degrees Celsius. For Tuguegarao, asahan natin na 24 to 36 degrees Celsius. Baguio 17 to 24 degrees Celsius. 22 to 30 degrees Celsius. Legazpi 24 to 30 degrees Celsius. Para Palawan, Visayas at Mindanao, maliwal sa panahon din. Pero hindi sa mga isolating showers o buhos ng pag-ulan lalo na sa hapon. Doon ito ng mga localized thunderstorm. Agwat ng temperatura para sa Kalayaan ay nasa Puerto Princesa 30, Iloilo at Cebu at 26 Cagayan de Oro 24 to 32 degrees Celsius. Zamboanga at Davao 25 to 34 degrees Celsius. Para naman sa ating heat index o yung damang init po natin, kahapon nakapagtala tayo
na pinakamataas po natin dito sa may Cotabato City, Maguindanao with 45 degrees Celsius. Dito naman sa Metro Manila, posible ay nakapagtala tayo na 36 to 39 degrees Celsius. Ngayong araw, posibleng makaranas dito sa Metro Manila ng 36 to 36. Ang pa rin sa itala ay dito pa rin sa may Cotabato City, Maguindanao with 45 degrees Celsius. Napaalala natin babayan po natin dahil yung exposure po natin sa mainit na panahon ay may risk po sa ating kalusugan. Iwasan po natin pantangking, pero hindi may iwasan ay magsuot po tayo ng light colored shirts, magdala po tayo ng pananggalang sa ipumpunan. Wala naman kataagib mo sa anumang sunny. Ang sunrise mamaya ay 5:43 AM at ang sunset mamaya ay 6:10 PM. Para sa aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dos.gov.ph. At sa Weather Forecasting Center, Chanel Dominguez po at magandang umaga. Sa programa Serbisyo Asin Reparo sa Bicol Net TV. Sa parang kaibahan, si Manny Moxea, Mr. Hulbutana sa Bicol Net TV. Salamat tabi pa mayong nabayan. Salamat Lord Daddy. So super typhoon nagluya pero sa luwas kan aday naman databi malawg sa Philippine area. Kaya lang ini ang delikado man girara ay sobrang init lang ang padagustang mamakang pag-asa mga pag-uuran databi digi sa may parting Bicol area. Sana abuton kita sa mga pananom kay puan man yan na nadudugdug. Magiringat ha kung dahil masanatabi kay mga dahil natabi databi magluwas na arukang punsa ugto hanggang hapon. Kung day databi amatabi pangga sa init. Yan magandahon kang anahaw. Basta sa sentro kang tabo o may dara kang anahaw. Sudahon kang anahaw. Inat bagarog kita kaya dahil man kayo ki pusan mga payong-payong yan ang nahaw mapresko pa sisay daw ngunyan ang makusugang bot na dyan sa sentro kang tabako mag yan kang inot bagang ano tao yan na palapa kang batang daong kang batag. Ibantig papanangga ta kay to sa uran sa init. Ngunya no garing day narabo na kan mga agi adi. Talagang mga parupa sosyalo naman. Yan supigapod na social ngayang tikapo. Serbisyo Asin Reparo. Alas 7:26. Pasalamatan ta na muna sa tuyang mga katuwang digdi sa programa. Siyempre po ang programa ginidara po sa tuya kang MBY Dormitory. MBY Dormitory makukuha yan dyan sa Rawis, Legazpi City. Open for transient po sigda. Madalion po sa nayan makuha ano dyan yan sa pagitan kang UST and Mariners. Kataning maler niyo na dyan sa Jollibee Rawis. Ang MBY Dormitory along National Road dyan sa Rawis, Legazpi City. Kaya sa mga naghanap tabi kidor
boarding house. Diyan na po kamo sa MBY Dormitory. Hanapon nindo si Sir Bridge Laudit, ang manager po kang MBY Dormitory. Safe na safe po kamo dyan. Siyempre kay Madam Maylin, salamat, ingat po permihan. Mainiton tabi ngunya. Siringman mga tugang ang programa ng inidara po sa tuya ni City Vice Mayor Ate Glenda Onggaw, City Councilor Burse, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Capos Bilo, ABC President Cap Art Abela, yan man dyan si Cap Susan Nabor, ang Barangay Estancia. Siyempre kay BM Attorney G.I.O. Bungaw, Board Member at Carol Siga and M. Vic Siga Jr. Kasabay taman pagka-single. Yan ang perting kapartner pagkaaga. Best Kapi Green. Salamat. Ayan tabi mga tugang mga kabayan na sa tuya mga katuwang sa programa. Maraming thank you po. May gusto ka sa kuya. Alas 7:28 na. Diba? Hindi mo pagararay sa programa sa kung pagararay sa indong lingkod, Manny Moksaya po ini. Si Mr. Hulbutana. Sundo kita alas 8 mga tugang mga kabayan. Kaya ano pa pigalata? Doro diretso na po kita. May gusto ka sa kuya. Sige tabi mga tugang, good morning sa mga parantabay niya to. Miyerkules na tulos ngunyan, pero magayon ta, pwede palan ngunyan. Sweldo. So may mga sisweldohon. So, wala na tabi kisisweldohon. Bae na. Dahil na kamo mag-apod kaya. Dahil na po kamo mag-laom pa. Masasaktan lang kayo. Yo. Isip sa natrab. Tabi mga tugang. Napapag-urulayan ngunyan sa social media. Sa in barangay and SK election na nakaschedule baga ko ta na ngunyan na taon 2026. Ang schedule baga kay ni sa Nobyembre 2. May election ko kita ngunya na taon. Pero gari ang sabi digdi posible databi na sa 2027 na ini. Ibig sabihin mga tugang, mapopospone na naman sa election ngunya na taon. Pwede databing paliban ang barangay and SK election pero dahil pwedeng gamiton ang ibang pundo. Dahil pwede pa gamiton. Tagari nagluluwas na ngaya i-realign so pundo may krisis bagit ang pigam pangunyan. Gari gagamiton kayo kan sa tuyang gobyerno. Kaliwat kanan ngunyan mga tugang ang mga apod kay ni komento. Apoton ko daw tabi ka mo tugo tabi ka mo na mapospon tabi ang barangay election sa abot na November. Abor ka mo na mapospon mo na ang eleksyon. Barangay and SK election. Naka-schedule na bagay sa Nobyembre 2 na bagatabi ining barangay and SK election. Report ni Comelec Chairperson George Erwin Garcia.
na wala na daw na makakapaglakan ang barangay NSK election sa Nobyembre ngunyan na taon 2020. Aros sa 100% na baga na ito mga ready na. Sabi yan na pig-anunsyar kang Comelec, pero ngunya na igwa kita kikris pangat na ining barangay NSK election yun na 2026. Posible databing sa 2027 na. Sabi, posible databing dai na malawos ang gunian kabataan election ngunya na taon 2026 matapos sa ano ka 2027 ma-extend na naman, so ma-extend na naman sa mga kapitan sa mga giniribo things pagbaar pa sige man sa nang patukaw-tukaw dyan, may honorarium lamang dahil nga ni kinagdaan taon ano man daw lamang pinagnan sa hanggang kaya so iba iururaga na dapat ni magka-eleksyon na tasan mga opisya mga makusugon pa ganyan bot ma-elect pagaya so iba ismario si ngayon di na nga ngayon ginibuhan makusugon pa ganyan bot giraray ka na ngayon nasupog sus Maria sabi kang ilang nga mabatas na ang purpose database sapat na panahon paghahanda masiguro ang ligtas na halalan sa buong bansa. At ano sabi? Handa na ba sabi sa Comelec? Handa na ba tabi sa Comelec? Sabi ni Chairman Garcia. May batas na baga. May batas ng pinirman sa tuyang presidente uni. Igwa ng batas barangay election. Sabi di mga tugang sa gitna hangunan ang pinikang publiko may mga nagsusuporta sa posibleng pagsuporta sa practical na dilan dakol man databi ang mga sa patuloy na pananatili sa pwesto opisyal nang walang panibagong mandato mula tabi sa mamamayan. Yan. Siyempre, gusto mo na ngayon. So, dahil pa tabi ki final na desisyon mula sa Commission on Election kung tuloy yan natabing ipagpapaliban sa mga election watchdog nagalang ang karapatan ng mga butante. Ilabag sa ligang batas ang pagpuspon na naman kay ni ang tabi asahang magiging mainit na usapin na naman ini sa mga susunod na aldaw asin bulan na nag-aaral ng barangay officials. At iuragan na suiba sa mga barangay officials hindi. Klase ngayon lalo na suday lumaday ngayon nakasabay sa mga ayuda-ayuda. Taranda pati yan kan mga kabarangay nila. Uni nga si kagawad, uni si kapitan. Dahil kita kastigoon mi ngayon eh. Ang problema kung mapuspo na naman na 2026, hindi binlingaw na yan. Malilingawan na.
Ako lingaw ko na ano sa mga ayudang day ano sa mga ayudang tigtawkan sa tuyang sa mga sa bagyo sa mga bagyo ito nadaragiton so dahil nga kita sa totally top iyo so sa bagyo mananggan tanag period baga so totally and partially ko daragi mga kabarangay niya to kay kapitan kay kagawad taday nga kay ang nakakuha nga kang partially totally damaged pati si kagawad kasabay islab nga ang harong ni kapitan kasi nga nagarapasrong day malilingawan na ini kan sa tuyang mga kabarangay di malingawan ito ba kung ngayon mo pabayaan ta ng iskita dahil ang iski mag-eleksyon ki magdaiyo manggiraray wara manggiraray nga kamugtakaan hanggat may batas tuloy tabi da ang barangay NSK election sa 2026 sabi hanggang Comelec ining Republic Act 12232 o kaya barangay term setting suportado ini kan Supreme Court mananatili ang mga incumbent barangay officials hanggang sa susunod barangay NSK election sa Nobyembre 2, 2026 so base sa so agong batas naman na nagpo sa eleksyon sabi kan Comelec tapos ngayon eleksyon sa mabot na Nobyembre na 2026 hindi kan Comelec sa rin ngayon magpun sa Lacson. So si Senador Lacson sabi digdi ang pag-realign sa budget ng barangay NSK para po sa crisis. So ni Senador Lacson may parang yugon mo yan may pahabol budget pero ngayon paraan yung ating magdatabi sa saligang batas budget yung para sa guys so ay siya gamit ang pundo para sa pagtugon sa mga krisis ayon databi yan kay Senate Pilo Lacson. May labag sa batas align kang budget ka gano'n pero araw kaning may krisis ngayang pan batas ang pundong ito gamiton sa na ito kang Comelec diyan sa eleksyon pero ngunya na nahapas iwang paraan malalawas mananggad nga ang eleksyon ay malalawas garing nga talaga mapopospon ng eleksyon mga argument sabi kang Comelec eleksyon itong budget realignment for fuel crisis unconstitutional sabi yan kang Comelec
dahil pwede na realign. Sabi digdi, ang pag-realign databi, hindi magamit nitong budget para sa ibang prioridad ng gobyerno kang Comelec. No. Pero may paraan bagay ngaya. Marag kita may napalusot-lusot tadi. So iyan tabi mga tugang. Dahil man nga ma-resolver kang pagpuspon kang eleksyon, ining krisis na namamati ang tangon niya. Ang hapot digdi, ma-resolver ba ang problema sa krisis kung dahil nga malawos ang barangay NSK eleksyon? Iyo ba ang solusyon? May mga sabi digdi na iyan ba nga ang solusyon digi sa makaresolver daw nga ini na sige deta nga ipuspunta nga ang barangay NSK eleksyon, makaresolver daw nga ini sa krisis kang namamati tang krisis digi sa Pilipinas na data sa kaya sa pagpuspunta kang barangay NSK eleksyon. Iyan nga ang solusyon. Inay ko po na marisolba daw nga yan ang problema sa krisis anday paglawos kang barangay NSK eleksyon o lalong magpapalala kang krisis. Bata nga malala na may krisis na nga ni kita sa lalo na so dahil ako abagakan sa mga ayuda iururaga na kaya gusto na ninda talaga magka-eleksyon. O araw ka ni Abril ngunyan, bata magayuno na ko sabi kan Comelec mo kusugo na sa mga bot kang iba na malalawas talaga ngayang eleksyon. Tan sabi kan Comelec baga handang-handaan na suko Comelec sa gigibo na eleksyon ngunya na taon sa Nobyembre tapala sabi kang Comelec handa na sila handang-handa na ang Comelec ayaw na nga niya 100% na imprinta na sa mga baluta asin iba pa. Nagpapadagos nga ning ngunyan bagas buruto. So nagpapadagos ngunyan ang mga opisina kan Comelec. Minsan nga ni nagpapasiring nagsa-satellite registration sinda. Ayo, nagduduban duman sa mga burubar barangay nganing susatuya mga kabarangay duman sa Comelec kito sa mga form duman na sinda maparehistro may mga schedule din yan kundi ang makulog nga kini sa buot kung halimbawa nga day malawos ang eleksyon bata nga sige na ngayang gastos sa mga kapitan digdi sa mo sige na pati ngayang pabayli sige na ngayang pakakan sige na pati ngayang pahawan sige na ngayang pasiminto ngunyan ngaya madali ng pisa sa muya may mga activity kigigibo na dahil niya man dati yan pigigibo visible na permi na ngayon nakanguri sa barangay
Pero may ngayang nakaulok. Tama kapitan ngaya. Makagawad ngaya. Oh, paano ka ini kung halimbawa dahil man nanggad malawos, pirming nagpapakaon. Bata ngaya mapista na ngaya digisa mo ang namomonitor mi ngaya, nadadangog mi ngaya, mabuno ngayan dakulao na orig. Mabuno ngayan dulag. Ianda sana sa pista, tama kapitan. Yugunin do yan. Oh, di ba? Paano kayo niso mga nagpupurusing-pusing na ngayon mga kapitan, magagawad, tapos sumari-ilik na inutil man dahil man yan ikinaginibo dyan sa barangay, makusugon pambut, ma-re-ilik ngaya ako. Jesus Maria Joseph, dahil na nagkasurupo gadi. Kailan na mapari-elik pa ngayon, dahil man kinigin. So, kung mapari-elik ka mo, ilatag nindo, ni tabi ang sa kuyang ginibo. Sa pagtaon nindo sa kuya, nintiwala sa minuno, bilang kan sa tuyang barangay, huli mo nagkaginiribo ko. Kaya, pabininong ipadagos ko ang suyang mga giniribong madagdagan, ilagi kiraray nindo ko, ibalik nindo ko siho. Pero kung mariili ka, dahil ka nga ni kiginibuhan, ka nasupog ka. Sabi naman, may gayo. So others, tuma na magserbi sa barangay nindo, baka mas na. Taba katabi sa iban gustong magkaranat yan, may magayo na plano sa barangay nindo, mag-uswag lamang ang barangay nindo. Bakong perang dekada yung mga barangay nindo. Sabi ka ko, baryote. Oh, no. Sige, 11 minutos tabi bago mag alas 8 ni na pag po sa tuya kang makukuha dyan sa Rawis Legazpi City Penportida, no? Madali kung saan na yan makuha dyan yan sa pagitan kang UST and Mariner sa Rawis Legazpi City along National Road. Naganap tabi kido boarding house mo sa Edward Memory. Safe na safe po kamo dyan. Siring man ang oras na darat yan, City Vice Mayor Glenda Ong Bungao, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shi Kapos Bilo kang Bagong Malinaw, kay Barangay Captain o kaya ABC President Cap Art Avila, Barangay Captain Cap Susan Nabor kang Estancia, and oras na yan daraman po sa tuya ni Board Member Attorney G.I.O. Bungao, BM Carol Siga asin BM Vic Siga Jr. Oras na yan daraman po sa tuya kang Best Kape Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Maraming salamat po. Serbisyo asin reparo. Ala, sige! 9 minutos bago tabi magalas 8. Kamusta? Ano na? Karida buhay kung may kinimag. Kari ngaya ialingahutan ng buhay ko. Maray ka ni ngaya magkagawad sa muya. Barangay mi. Paano ba? Sige, oy dyan sa Banwaan kang Malinaw, ngunya na pitsa 15.
Payout ngunyan kang sumanga solo parent. Ika'y naaapakan ko. Payout ngunyan financial assistance man ini sa mga solo parent ano. May batas man bagay yan na igwaman dapat just ang solo parent. Hali yan sa mga LGUs. May batas kaya na igwaman ki 1,000 pesos. Kumbaga sa senior citizen, igwa ki social pension. So mga solo parent, igwaman ki 1,000 pesos per month. May batas man kaya, ngunyan dyan sa LGU Malinaw, at yan na, ngunyan na aldaw adi, pitsakin si ito. Sabi ni Mayor Shi, may payout sa mga solo parent. Ngunyan na aldaw yan, pitsakin si. So first quarter yan. Ibig sabihin, kung 1,000 pesos ang quarter, quarter rating tatao. So ibig sabihin, first quarter, January, February, March, turumlan ko niya. Ayos! Paldo! Mareng yakin pa. Sabi kan mga solo parent lang so mga na-qualify. Dahil man nangangahulugan na ngayon solo parent ka, bako ka mang kwalipikado, dahil ka man doon kakakuha. May mga guidelines man yan. May guidelines po yan. Kaya masurti sa mga solo parent. Igwa kasi solo parent na lalaki. Bako sa nababae ang solo parent. Igwa man kaya. Congratulations sa mga sa mga solo parent. Pay out Malinaw ngunya. Di may solo parent. No, magpariban nga ako Mr. Hulbutana. Niya may magkagusto pa man sa ko. Kan solo parent. Dahil may magpariban. Igo kami ayuda mapariban daw ngayon kung aning may magkagusto sa kuya. Sabi kan solo parent. Ang problema, may nagkagusto nga ni so, tanggal ka man sa ayudang iyan. Taday man pwede na may karelasyon ka solo parent. Nagpariban ka, may nagkagusto sa imo. Dahil ka, mawaran ka kita. Dahil balik kaya. May ayuda naman niya ako. May papa nga ako. Pasabi mo baga ngayon Mr. Ulbuta na mag-enjoy. Urawa ngayon medyo aki-aki pa man ako talso parent ako. Sabi mo baga ngayon mag-enjoy, mag-ugma. Ako palugod sa may sala. Oy, iyan tabi na maresibikan mga solo parent. Iyan ayuda tabi ali sa tuyang gobyerno. Diyan sa LG. Ali po yan sa na quarterly. Tika 1,000 pesos per month. Ang puro 500 sa nan. Yun asan ribo naman ang per bulan. Pariyasan kan society man sa ng bulan-bulan. Tapos pag ma-payout, hirak man kan mga senior man pa kung para masal quarter 1,500 tapos masakripisyo ka kapag piya mo dyan. Ngunyan, mauraga. So ining solo parent 1,000 per month na. So first quarter na tabi na maresibi itabi ni lokal na gobyerno dyan sa Banay Malinaw. Gamiton po nindo sa tama.
mga pariban-riban. Nagura no pagpariban ngunyan. Pariban tayo mga pista sa muya. Baka lang may ako. So, bagay ko. Iyo nga ni ngayon mga may magkagulang sa ko. Maging practical tabo. Ang bill o para 3 bilan man resibi mo ibang mas. Kamahal pati ko yung kambagas. Ibakal mo ang kisa ko. Yan ako konsumuhon. Diyan sa harong nindo. Okay lang ang panira. Madali lang ang panira. Bakal nindo ang kibagas. Haloy na nindo yan. Pag-urorampangan dyan sa indo. Pero kung ngaya apod kini ipariban din daw saron layog sa na kaya na 3,000 na yan na makukuha nindong ayudali sa gobyerno. No, goodbye na tuloy. Bilang nindong pag uroharam pangan dyan sa indong harong. Ano niya, kasun man niyang buho ko. Yan sana nga. Subuh mo, man ka mo. Serbisyo asin Sarumbang bisyo Saya Mr. Hulmason Minunin Sarunggam Oy mga tugang, 1 minute pa po mag alas 8. So, digdita naman po muna para mentras na tatapuson ang satuyang programa. Pong Pizza 15 po 26 sa pangaran niya ni GM Maestro nila doon SM Sir Tony sa pangaran man ni Madam Maylin kang MBY Dormitory City Vice Mayor Ate Glenda Ong Bungaw, City Councilor Renier Burze, Municipal Councilor Irene Morales Pahot, Mayor Shika Posbilo, ABC President Cap Art Avila, Cap Susan Nabor, at ang Barangay Estancia, salamat. Siyempre kasabay taman dyan si Board Member Attorney BM Carol Siga, BM Vic Siga Jr., Best Coffee Green 6-in-1 coffee with herbal mix. Sa indo po gabos mga tugang mga kabayan, mga paranyat. Paki-like, follow, and share na lang kan sa programa nga ning mahiling man kang ibahan o. So iba pa niya tutorial ni Papadag ito yung programa. So tama sana sa 107 radyo natin Tabako. Alas 10 sundason sa chat. Ako po ang sa indong lingkod, Manny Moxia po niya. Si Mr. Hulbutana sa aga naman programa Sisyo Asin Riparo. Adios amigos. Domo arigato po kita. Horacio Imperata laban sa mga bagyo Bisyo kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpasalamat hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Hulikan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay
kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo, asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob ang sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo. Asingunyan namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban. Huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo. Uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan, kundi ka, mamumuto nama. So sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami.